Yn y fideo yma, mi wnawn ni ddangos sut ni'n creu ailenwi a dileu adrannau i unrhyw gwrs Moodle. Ar y sgrin yna nawr, mae gen i fi'r cwrs nes i greu yn y fideo ddiwethaf, cwrs ar gyfer Saesneg yn blwyddyn 11. Nawr, i newid unrhyw beth mewn cwrs, mae rhaid ni droi y broses adolygu ymlaen. A dyn ni'n gwneud hynna ar ochr dde y tudalen drwy glicio'r saeth fach yn ymyl y cog, ac yna drwy ddewis yr opsiwn yma fan hyn sydd yn dweud Turn Editing On. Mae'n troi y broses adolygu ymlaen. Mae'r sgrin yn edrych ychydig o wahanol wedyn. Mae gennym ni fotwm yn ymddangos yn ymyl mhob adran o'r tudalen. Nawr, i ailenwi pethau yn gyntaf. Nawr, icon pensil dych chi eisiau bwyso i ailenwi unrhyw beth. Felly, dyn ni'n gofyn hyn, mae gennym ni topic 1, topic 2, topic 3 a topic 4. Ac i'r dde o bob un o hynna, mae yna fatha llun pensil fach. Os dwi'n clicio ar y pensil, yna mae'n rhaid opsiwn iddo fi newid enw y testun. Felly, topic 1, beth sy'n gallu bod? Sy'n gallu bod yn hen bapurau arholiad. Wedyn, sa topic 2 yn gallu bod yn adnoddau ar gwersi. Testun 3, neu topic 3, beth sy'n gallu bod? Sy'n gallu bod yn dolenni, defnyddiol. A wedyn testun 4, beth am reid aseiniadau i fewn yn fan hyn. Nawr, mae hein yn cael effaith ar yr ochr chwith o dudalen, yr ddewislen bach fan hyn. Ar hyn o bryd, mae'n dal dangos topic 1, 2, 3 a 4. Os dwi'n pwyso reload this page fan hyn, mi wneith yr adrannau newydd, fel ydych chi'n gweld yn dangos ar y chwith. Mi wneith hein ymddangos ar y wefan ac hefyd ar y app Moodle Mobile. Felly dyna ni sut i ailenwi adran, ond sut ni'n ychwanegu newydd neu'n dileu un. Wel, i ychwanegu newydd, dyn ni'n mynd i'r gwylod ar y dde fan hyn ac add topics. Os dwi'n clicio hwnna, mae'r sgrin yma'n dod i fyny i goen faint o'r un newydd dwi angen ychwanegu. Os allan ni ychwanegu 3 o'r un newydd, a dim fi gyda fi fan hyn wedyn topic 5, topic 6 neu topic 7. Os ydych chi wedi ychwanegu gormod, ydych chi eisiau cael gwared un, mae hynna ddigon hawdd i wneud. Clicio ar Edit, wrth ymyl yr un ydych chi eisiau cael gwared ohono fo, a wedyn Delete Topic. Wedyn mae hwnna'n mynd, mi fydd y 7 wedyn yn mynd, a wedyn mae gen i fi 6 ar ôl. Hefyd, yn handi iawn, mi fyddwch chi guddiad testun, so topic 5 er fan hyn, os dwi'n clicio Edit, wedyn Hide Topic, mi fydd hwnna wedyn wedi cael ei guddiad o'r myfyrwyr. Felly mae hwn yn handi enghraifft, os ydych chi eisiau gosod cwrs i fyny ar gychwyn flwyddyn, rhaid pob dim i fewn, ond ydych chi ddim eisiau'r myfyrwyr weld pob dim reit ar y cychwyn. Ydych chi guddiad rhai adrannau o'r myfyrwyr ac yna'n bellach ymlaen yn y flwyddyn, ydych chi ddangos y testun yna i'r myfyrwyr, a ydych chi'n gwneud hynny drwy glicio Edit eto, a wedyn Show Topic. Felly dyna ni sut i greu, ailenwi a dileu adrannau mewn unrhyw gwrs yn Moodle.